Evet, şöyle şöminemizi tanıtalım. Şöminemiz bu şekil. Böyle saç kapak. İçerisi bu şekil çekelim. Bayağı içerisi rahat, büyük. Biraz karanlık olduğu için görünmüyor ama şöyle göstereyim. Gösterebildiğim kadar. Şöyle kapatalım. Hemen alt kısmı var. Böyle eşyalarınızı, tüpünüzü, kömürünüzü, odunlarınızı koymanız için mermer arasına hemen böyle çatıya çıkan bir kısmı var. Dumanını vermek için. Burada bir çubuğumuz var. İsterseniz kapatıp açmak için. Bu şekil güzel bir şöminemiz. Yani mangallığımız. Çok da güzel yapar. Taşlarımız şekilli, hoş. Bu kısma bir mermer daha. Çünkü pişme kısmı, eşya koyma kısmı, pişme kısmı ve çatı kısmı olarak üçe ayrılıyor. Bu şekilde davulmaz da yapıldı. Buradan dumanını dışarı alsın diye. Yapan ustamızın eline sağlık.